Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian halaman 70, kitab Tangga Pelajaran Ibadah, masih membahas masalah zakat. Halaman 70 di bawah, syarat-syarat menunaikan zakat. Yang pertama, berniat waktu mengasihkan barang yang dizakatkan atau waktu mengambil bahan zakat itu. Mengambil itu artinya mengasingkan. Nah, jadi yang pertama adalah wajib niat. Nah, jadi zakat tuh wajib niat. Niat ini luar biasa nih. Di dalam ibadah hampir-hampir banyak disyariatkan niat. Baik itu berudu, baik itu mandi, baik itu tayamum, baik itu sembahyang, baik itu puasa, baik itu zakat, baik itu haji. Nah, jadi niat itu masuk tuh. Karena ada di dalam kitab itu, jar, apa fungsi niat? Niat itu fungsinya membedakan mana adat, mana ibadat. Kaya mandi aja nah, mandi Jumat lah, atau mandi wajib. Membedakan antara al-ghuslu litanzif, mandi untuk bebersih. Kita kan hari-hari mandi tah. Hari-hari mandi. Ada kawan ditagur tah, kada mandian kah ikam, jar. Soalnya baucap, kambing ha payu haja. Nah, itu kambing kita. Handak disamakan di kambing. Nah, jadi kita setiap hari mandi. Pagi mandi, sore mandi. Nah, cuma mandi itu adat. Karena mandi itu adat setiap hari. Ketika hari Jumat atau ketika mandi janabat, mandi besar, maka wajib berniat supaya terbeda mana mandi biasa dengan mandi ibadat. Nah, jadi membedakan adat dengan ibadat adalah niat. Oh, panting niat tah. Cucuk diulah syarat di zakat, diulah rukun di sembahyang, di lain ibadah lain. Yang kedua, fungsi niat pulang. Fungsi niat itu supaya membedakan mana wajib, mana sunat. Mana wajib, mana sunat. Nah, di sini zakat wajib. Kalau sunat kada baniat kan, leh. Jadi kalau zakat wajib. Nah, jadi supaya terbeda mana sadakah biasa, mana sadakah wajib. Jadi pintangan wajib diniati. Kalau mandi sunat, mandi wajib, keduanya berniat. Nah, contohnya di sini ada. Contohnya di sini ada. Yang pertama dulu niat zakat harta. Kan zakat tuh ada dua tuh. Ada zakat harta, ada zakat fitrah. Zakat harta tuh entah itu zakat dagang, entah itu zakat kambing, entah itu zakat biji-bijian, atau zakat buah, buah-buahan. Nah, niat zakatnya sama ini. Ini zakat hartaku. Nah, itu aja. Kada repot kada. Dalam hati nih, ini zakat hartaku. Cuma dilainakan sudah. Umpama 10 balik. Ini zakat hartaku. Atau orang badagang, nah, duitnya sudah ada tah. Gitu, terserah aja di mana, di Cipir kah, di mana kah, di Biskum kah. Gitu, nah, ini zakat hartaku dalam hati tuh. Nah, sudah berniat sudah. Atau ini sadakah yang dipardukan. Sadakah dipardukan tuh ya zakat jua. Atau ini zakat hartaku yang dipardukan, handak tepanjang nih. Nah, mana zakat, mana dipardukan pulang. Boleh. Itu niat. Biasanya rajin kita mairit urang niat zakat di kampung tuh banih pang. Mairit, nawaitu an ukhriza zakata mali fardan lillahi ta'ala. Sahajaku mengeluarkan zakat hartaku fardu karena Allah Ta'ala. Biasanya sama itu. Anu, mairitakan urang mengeluarkan zakat banih atau mairitakan urang mengeluarkan zakat dagang. Nah, kalau di banih ini kampung, banih ai. Kalau urang dagang, duit ai rajin ta. Nah, sama itu tuh biasanya. Nah, satu. Yang kedua, contoh di sini niat zakat fitrah. Bahasa Indonesia aja nah, kada bahasa Arab kada. Napa niatnya? Ini zakat fitrahku. Nah, itu ide teh. Japa nang sagantang fitrah tah. Dalam hati, ini zakat fitrahku. Nah, berniat sudah. Gitu, ta. Handak bahasa Arabnya boleh aja. Nawaitu an ukhriza zakata fitrati, ya kah, an nafsi fardan lillahi ta'ala. Sahajaku mengeluarkan zakat fitrahku dari diriku fardu karena Allah Ta'ala. Boleh aja sama itu. Atau seperanakan. Inta. Seperanakan, nawaitu an ukhriza zakata fitrati wa zakata fitrati man lazima yalzamu, yalzamuni nafaqatuhum fardan lillahi ta'ala. Sahajaku mengeluarkan zakat fitrahku dan zakat orang-orang nang kunapakahi fardu karena Allah Ta'ala. Nah, boleh jua. Inta. Arabnya pian mun kada bisa, yang penting di hati lah. Inggih. Inta. Bingung, kada ingat lagi. Lawas kalo hanyar fitrah nih. Gitu, ta. Lalu kada ingat. Nawaitu napa semalam jar? Nah, gitu, ta. Inta. Ada urang manulis nang mandi wajib, datang ke guru, inta tulisakan niat mandi wajib. Tulis ai di kertas. Imbah kawin, rupanya munnya turun ke batang sungai dibawa kertas inta. Kada hafal. Inta. Disintari pang. Mana ada listrik urang bahari. Sintari pang, nah, nawaitul ghusla, nawaitu raf'al hadasil akbari atau nawaitul ghusla. Inta. Dalam hati, berniat ta sambil manculup nang batis di sungai. Sambil berniat, kena lipat. Nah, handak di mana kata, kubui aja lagi. Beri maras sidin kada hafal. Rupanya malam keberapa kata, sekalinya ditiup angin. Magu hanyut, apa kada hafal masih. Apa ada dalam hati, sahajaku mandi nang kaya di kartas larut itu nah. Fardu karena Allah Ta'ala aja. Nah, itu tuh ulun kada tahu itu ta. Macam-macam. Madah niat tuh di muntung tuh sunat ja. Di muntung itu mustahabun. Nggih, disunatakan oleh ulama-ulama kita supaya menolongi simpun di dalam hati, mudah berniat. Itu takada muntung tuh. Madah, ini zakat fitrahku dalam hati. Ya mudah. Ini zakat fitrahku dan zakat fitrah anak biniku. Nah, iya am sudah. Kada ngalih kada berniat tuh. Tuh kada ribut-ribut tah. Kada ngalih tah. Nah, sama itu. Nah, kemudian yang kedua, yang kedua mengasihkan kepada yang berhak menerima. Mengasihkan kepada orang yang berhak menerima. Mengasihkan kepada orang yang berhak menerima. Siapa nang berhak? Nah, nang delapan jenis gitu ta. Delapan jenis ta. Ada di dalam hadis, mun kada hilap Sunan Abi Daud. Di dalam Sunan Abi Daud itu ada seorang laki-laki datang ke Nabi Muhammad handak maambil akan harta sadakah. Nggih, zakat nih. Jadi ujar Nabi Muhammad, ikam adalah salah satu dari delapan ta. Nang di Quran, innamas sadaqat lil fuqara wal masakin, nang ila akhir ayat, nang surah At-Taubah ayat 60 tah. Ikam adalah satu dari delapan ta. Munnya ada satu dari delapan, ku kasih. Mun kada, kada dikasih. Gitu ta. Berarti dalil kan kalimatnya innama. Innama tu adatu hasrin. Kata-kata adatu hasrin itu keluar dari delapan itu tidak masuk. Inta, keluar dari delapan itu tidak masuk. Nah, inta. Tidak masuk. Nah, jadi mengasihkan kepada orang yang berhak menerima. Inta. Lalu ada dulu orang betakun, guru, ada orang miskin, cuma kada penyembahyang. Han, bulih haja lah dipitrah, bapitrah ka situ. Inta ta. Kula pang guru ai, kula. Kada dipitrahi beri maras. Inta ta, susah urangnya. Cuma guru ai kada sembahyang. Han. Inta ta. Pertanyaan itu ada kaya gitu ta. Inta. Jadi jar ulun, ulama tu hilafiah. Hilafiah. Ada yang memadahakan ulama itu soh, yang penting inya beriman fakir. Nah, ini data. Soh. Ada yang memadahakan tatap ndak sah. Mengapa? Karena inya kada sembahyang, pasiknya itu. Nah, di data. Jar ulun, anu, cari nang penyembahyang aja, cari nang penyembahyang supaya kita jangan keluar daripada hilafiah. Nah, gitu ta, supaya jangan keluar dari hilafiah. Ada nang betakun kaya itu ta. Ada jua nang betakun, guru, bulih haja lah bejakat ke masigit, ke pesantren. Kan masigit pesantren masuk di mana? Inta. Nah, dinta tu betakun. Oh, sakalinya ada aja sekalipun pendapat Imam Kafal. Imam Kafal itu daif pendapatnya, cuma diperpagangi urang sekarang. Kenapa gerang? Sabilullah. Sabilullah tu ada yang maarti sabilul khair adalah jalan kebaikan, seperti masjid, langgar, majelis ilmu, itu masuk di dalam sabilul khair. Nan ada macam itu ta. Anu, kaulnya tu leh, kaulnya ta sama itu. Macam-macam ai urang betakun masalah jakat ni macam-macam. Bagus jua itu ta, supaya jangan tasalah unjuk. Jangan salah unjuk. Ada di kitab hadis tu, tasalah unjuk tu ada. Jadi ada seorang berzakat, lalu inya mengeluarkan zakat, mengeluarkan zakatnya malam hari. Ini ta. Di Bukhari ada tuh riwayat di Bukhari atau di Sahih Muslim. Rupanya inya itu taunjuki, nggih, taunjuki bebinian. Riwayat Muslim tu bebinian. Kalau di Bukhari itu taunjuki maling dahulu. Rupanya urang tu handak jadi, urang tu maling. Nggih, maling, bejejuntan, bejejumput gawian. Rupanya malam itu taliwati usang urang beiman jua pang. Unjuki ai zakat, sakalinya taunjuki maling. Napa gigir alam besok, anu, paginya. Artinya Ada malam tadi anu, maling bekisah, rupanya maling saurang bekisah. Artinya dapat duit, kada jadi mencuntan. Dapat duit jakat. Nah, tasalah. Inta. Kemudian pulang, dah malam isuk pulang, malam isuk jalan pulang, atau malam keberapa jalan pulang. Semalam laki-laki, oh ada bini-bini, dah unjuk ke bini aja. Itu ta unjuk, sekalinya besok hari gigir pulang alam, sekalinya taunjuki jakat lawan anu perempuan zaniah, perempuan berzina, pelacur, kupu-kupu malam, PSK, napa tuh istilahnya ta? Adinta. Nah, dua sudah. Nah, tasalah pulang. Malam ketiga, malam selanjutnya pulang keluar pulang, taunjuk pulang duit jakat nang banyak tu ke mana? Sekalinya taunjuk lawan orang sugih pulang. Nah, ini tata. Jadi ada maling, ada PSK, ada urang sugih. Oh, ternyata hikmahnya lah. Hikmah, ini kisah hikmah aja mana. Hikmahnya ternyata yang maling tuh ampih jadi maling. Ampih jadi maling. Napa gerang? Duitnya kawa usaha. Han. Jadi manusia ini terkadang mun kada beduit bisa kriminal. Kriminal, Bang. Pintar. Mudahan murah rezeki berataan. Pintar. Hidup sederhana, iman kuat, aman aja, Bang. Nang ngalih itu ilmu kadada, urangnya kada penyembahyang, ilmu agama kadada, itu hidup susah, itu berpikirnya tuh bisa pindik ta, pindik ta, bisa bejujumput ta, seman itu ta, kriminal jadinya. Kriminal. Ampihnya jadi maling, ampihnya. Kemudian yang pelacur tadi pun ampih jua inya jadi pelacur. Beduit. Kawa beusaha inya. Nah, dan urang sugih yang ketiga, urang sugih itu pun asalnya urang sugih pemalar. Pemalar, Bang. Rupanya imbah diunjuki itu lalu timbul menyentuh ke hati, lalu umpat jua sifat pemurah. Nah, itu luar biasa. Nah, bakawan urang pemurah, taumpat pemurah. Urang yang maksiat, urang yang kriminal, nggih, dengan sebab harta, inya ampih maksiat, ampih kriminal. Inta. Cucuk. Mun kada salah perkataan Imam Malik, ujar Imam Malik, mengapa dinar itu disebut dinar? Dinar itu dinar. Dinar itu jar antara din dengan nar. Jadi dinar. Ada din, din tu agama, nar itu naraka. Artinya sama ini, siapa orang yang mengambil dinar, mengambil harta dengan hak, dengan nang halal, ya kah? Dan kada meninggalkan sembahyang cari duitnya. Nah, maka orang itu di dalam agama, fahuwa fi dinihi, maka orang itu di dalam agama. Jadi, faman akhadzahu bihaqqin fahuwa fi dinihi. Nah, papalingannya, waman akhadzahu, siapa yang maambil duit, mencari duit, bighairi haqqin, dengan ketiadaan hak. Mencuntan kah tadi teh? Atau halal jua, cuma dak sembahyang urangnya, dak puasa urangnya. Nah, itu fahuwa finnari, urang itu di dalam naraka. Jadi dinar itu antara din dengan nar. Artinya si duit ini bisa maulah ke surga, duit ini bisa maulah Ka neraka. Duit munnya digunaakan kebaikan, bauntung, duit munnya dibawa ke maksiat, celaka kada bauntung. Nah, dintu. Jadi sama itu pang. Jadi hidup ni pilihan, ka mana malayangakan harta. Dintu. Tadi tah, maling ampih jadi maling. PSK ampih inya maksiat. Urang sugih taumpat inya pemurah. Dintu. Jadi itu yang ulun sahit. Jadi sifat pemurah tu bagus banar. Sifat pemurah tu bagus banget. Menyelamatakan urang. Menyelamatkan urang. Menyelamatkan urang. Nah, itu di kitab ta. Nah, kemudian pulang, orang-orang yang berhak menerima zakat. Nah, ini nang delapan jenis, delapan golongan ini, nah, ini. Delapan orang. Nah, siapa-siapa nang delapan nih? Nomor satu, fakir. Urang fakir. Urang fakir itu orang yang tiada berharta. Kada bisi harta. Dan tiada mempunyai usaha. Tidak mempunyai usaha. Mana kada beharta, mana kadada usaha. Jakanya urang tu kada bausaha, itu tasbih ja di tangan, Allah, Allah, Allah. Jar urang ikam kada begawi kah? Kada ja. Jar urang kayapa ikam makan? Anu, ada beisi sawit di Pelaihari. Oh, cocok ai. Dintu, tasbih ja di tangan. Ada bidakan rumah. Gitu ta. Imam Bukhari, manakib Imam Bukhari. Imam Bukhari tu hari-hari mengajar, hari-hari sidin mengarang kitab, hari-hari belajaran, dintu. Cuma sidin ada beisi tanah, beisi kebun, urang manggawiakan. Nah, dintu. Jadi gulahnya, hasilnya tu kena bagi, entah itu mukhabarah, entah itu muzaraah, entah itu musaqat namanya, dintu. Urang bahari menyambat mangangaron jar. Dintu, mangangaron. Ada santri kita, pondokan kita. Meninggal abahnya, bagi warisan, karena inya masih sakulah, lalu inya tu dikanaakan kebun gatah. Kebun gatah. Urang rantau, urang rantau. Urang rantau, santri kita ta. Jadi inya Martapura ni mangaji ja inya. Ngaji ja. Kena seminggu sekali maambil duit gatah. Ada tukang turihakan. Entah bagi dua kah, bagi tiga kah, dapat inya tahan SPP, siwa anu, nukar kitab. Nah, dintu ta. Bagusnya kuitannya tu ninggalakan gatah, kada ninggalakan hutang dah. Dintu ta. Artinya kada begawi, cuma ada bisi harta. Sawit tu kan harta, tanah tu harta. Gitu ta. Harta. Bidakan tu harta. Bayar urang saban bulan. Tahan ulanja, tasbih ja di tangan. Atau kadada harta, cuma ada usaha. Kan hidup ni mun hakun ja bausaha ja, ada ja rejeki. Jar urang Hulu Sungai, urang kampung, mun hakun ja cari kalimbuai. Di Hulu Sungai tu kalimbuai, tahu jua pian kalimbuai? Kalimbuai itu kalimbuai pang. Anu, kiong, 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 kiong di banyu. Bahari kalimbuai itu warnanya hirang. Wahini habang, apakah jadi habang? Jadi Belandanya. Gitu ta. Itu makan itik kita, makanan itik kita dicancang-cancang, di anu lawan gabuk. Hintalu itiknya nah kuning, hintalu itiknya tu kuning, asli kuning. Wahini kuning ubat. Nah, dintu ta, haliling, kalimbuai. Dintu ta. Ulun ni jadi tahu bisa pang mencari kalimbuai. Bahari tu mun ulihi 10 biji kalimbuai kue, anu apa tadi, kiong tadi tu, nggih, dibarii upahnya 100 rupiah. 100 rupiah. 10 biji itu 100 rupiah. Munnya ulihi 50, 500. Itu tak. Bahayau ja, babiskum. Bahayau, tahu jua bahayau. Bahayau tu, bahayau pang. Nah, nang apa tu ulun cariakan ngalihnya bahasa Indonesianya. Bahayau tu bakunyung berendam gitu nah, dintu mah tu. Itu bahayau. Munnya bajukung tu nyaman sadikit. Ni bahayau. Berendam banyu, amunnya tadalam inggan sini nah. Nah, diilong-ilong, dikumpai-kumpai itu mancari intu nang suah tapal pacat di dada sini. Oh, kaya, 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 kaya. Intu hamuk. Tapalanting biskum. Nah, inta. Kakanakan anak kita dada kaya itunya. Cuma biar aja kisah tu kita aja. Anak saurang kada tahu dikalimbuainya. Tahu duit ja sabuting. Saurang kalimbuai dulu hanyar duit. Inya duit langsung. Kada kawa rajakinya zamannya lain. Kada bahiri kada pang lawan anak. Artinya kan kakanakan wahini nah untung-untung inya kakanakan wahini nyaman. Saurang bahari kuitan sakit jua. Dimapa kada mancari kalimbuai. Hidup ni mun hakun haja bausaha, harrik yadaka nazid rizkaka, garakakan tangan, ada haja rejeki. Nang ngalih tu nilam sari, banyak ditilam pada bacari. Jangan bini, mintuha gin sarik. Itu. Nah, itu fakir namanya, fakir. Ulun ada melihat di dalam kitab istiqaq kalimat. Nah, istiqaq tu bedah kalimat. Jadi fakir itu diambil daripada tulang belakang, tulang punggung. Fikroh, tulang punggung. Jadi jar fakir, fakir tu wajan fa'ilun. Wajan fa'ilun itu bimakna maf'ulun. Nya bisa fa'ilun, bisa maf'ulun. Nah, di sini maknanya fakir bimakna mafqur. Mafqur itu artinya orang yang dicabut tulang belakangnya. Cucuk ada istilah, kami kehilangan tulang punggung, abah meninggal, yatim inya, ya kah, janda inya, ya kalo? Nah, lalu inya jatuh fakir, rajin ada nang maunjuki duit, rajin ada nang nukarakan baras, rajin ada nang maunjuki sangu sakulah, abahnya mati. Inya tu kahilangan tulang belakang. Itulah disebut namanya fakir bahasa Arab. Fakir bimakna mafqur. Ulun senang banget bahasa Arab tu, karena bahasa Arab itu luar biasa. Ada istiqaq kalimat, bedah kalimat tu ada. Itu arti fakir. Tulang punggung tu kan, tulang punggung seberataan bahambin ka inya. Nang dihambini dada lagi. Nah, bari maras tak? Dada ulanja, dada sangu, dada lagi nang nukarakan baras. Kada gagampangan fakir nih. Fakir. Nah, nomor satu fakir. Kemudian pulang, kalau di kitab tuh apa, Guru? Di kitab itu jar contoh fakir ahlu suffah. Ahlu suffah nang la manzila, nang kadada beisi rumah. Jangan beisi kabun, rumah aja kada beisi. Di mana begana? Tuh, di masigit. Masjidnya Nabi Muhammad tuh. Suffah, suffah tuh buncu masigit. Isup di situ tuh pang guringan. Nang bubuhan Abu Hurairah, bubuhan sahabat-sahabat nang lain lawan Nabi pang mangaji. Itu bubuhan pondokan bahari, ashabus suffah tu. Itu fakir tu. Nah, nomor dua. Yang kedua pulang miskin. Miskin, miskin. Miskin itu orang yang berharta. Ada beisi harta dan ada usaha atau adanya usaha, tetapi tiada mencukupi. Apa jar urang bahari tu, ganal pasak pada tihang. Itu miskin tak? Pemasukan dirham kebutuhan, pengeluaran 10. Nah, tu miskin tak? Miskin tak? Miskin tak? Anu banyak apa? Banyak pengeluaran pada ini. Cuma ada ulun melihat habis status kawan gitu nah, keluarga jua pang. Ini betulisan pemasukan sedikit, pengeluaran banyak, alhamdulillah hidup aja. Habis status tuh, siapakah tuh orangnya nih lagi ulun. Itu tak, sama itunya ucap tak, ih, langkarnya jar ulun. Kurang mensyukuri nikmat. Kita nih dihitung-hitung pengeluaran banyak, dihitung-hitung pemasukan sedikit, cuma hidup aja, kawa aja tuh bertahan dari bulan ke bulan. Lain Amerika handak hidup di bulan, lain India handak syuting di bulan, lain urang Indonesia bertahan dari bulan ke bulan. Itu curhat ngarannya. Hidup ni syukuri apa nang ada, syukur, syukur, syukur. Manukar nang nyamannya tai kada cukup. Ya kalo? Nah, dinta. Tuhan tuh bagus banget lah, beras macam-macam beras. Ada siam, susukan kuning, beras ir, beras hirang. Masing-masing lain haraganya. Munnya manukar siam, taliur jua. Sesuaiakan kantong, sesuaiakan kantong. Itu sesuaiakan kantong. Cuma kalau bini diunjuki 10.000 kada cukup lalakian ai ngatakan. Bini diunjuki 10.000 sehari. Itu kada cukupnya, maras inya. 10.000 tuh mayu ke mana, nyar gincu aja nyar. Di situ. Nah, itu tuh miskin tuh di situ. Miskin tuh di situ. Jadi ada aja panggawian lah, cuma kada cukup tadi teh. Di situ. Kada cukup. Ada aja harta, cuma kada cukup jua hasilnya. Kaya itu jua. Nah, di situ namanya miskin ngarannya. Di situ. Oleh karena itu, miskin itu diambil daripada sakana, pulang. Miskin, miskin itu sakana, sukun. Sukun tuh artinya lalawanan harakat. Harakat tuh gerak. Cucuk jar urang bahari, hidup ni munnya baduit bahalar. Duit tuh kaya halar. Kuitan tuh nang mau nang menjual nang apa kata, jual tanah kah, jual nang apa kah, banyak duit di lantai tuh. Baucap aja nang abah cair, abah cair. Handak babawaan aja tuh jalanan. Handak ka Kai Mall, ka Datu Mall, ka Cucu Mall. Mana-mana kata dibawai. Jalanan, handak bajalanan aja nya bahalar. Coba kada baduit. Ya nang di rumah aja pang. Itu. Jadi urang miskin tuh urang nang sakana. Ada yang memadahkan sukunun ilal agniya. Hatinya sukun kepada urang sugih pemurah. Ada arti sukun itu kada bejalanan ke mana-mana. Duitnya kadada. Muntung nih kadada begerak, kadada nang dimakan. Batis kada ke mana-mana, kada begerak. Duitnya dada. Urang bejalanan yang mau kada mau kada beduit. Ini tak mengacari liur mana. Ha, ini tak. Jadi di rumah aja. Gitu. Cuma Tuhan tuh maha adil terkadang. Napa yo? Kadada pang hiburan keluar, cuma hiburan di rumah. Di 2 tahun betasmiah. Nah, tatawa bebinian. Itu tak. Itu pang dah. Anu pikniknya jar urang. Itu tak. Itu pang sudah tak betasmiah. Ah, dinta. Bujur ai kada beharta. Banyak anak. Banyak anak, banyak rajaki. Dasar bujur. Nang nyata anak tuh rajaki. Lawan jua mencari behimat. Tilasan tuh kada lagi karing, hanyar baal ditarik sudah. Kada tuh bujur pandir ulun. Hanyar imbah batanam kena masang lukah, nukui lukah pulang. Intu. Tilasan tuh belum karing lagi. Handak kena kaya dintu, anaknya banyak. Gitu. Arwah kai bekisah tu, masya Allah, sidin tu lah. Anak banyak sidin. Sidin guru di kampung. Hari ini maiwak nah disiangi ulih arwah nini. Diculup ke apa? Diculup ke banyu uyah, ke uyah. Langsung dijamur. Bebiak karing hari itu langsung dibawa. Tidak kada nukar beras. Urang bahari ada nang beras tu kada cukup, anak banyak, becampur lawan talipuk. Di hulu sungai tu ada namanya talipuk, buah talipuk itu nah. Batang tanding. Jakanya parak ulun hamputakan. Nah, jalan talipuk. Inta becampur jagung, becampur talipuk. Bah, kada gampangan. Jadi arwah abah bekisah pulang. Jadi kakak sidin ada bebinian kawin, beminantu nih. Supan kalau kada beberes banyak. Jadi jar abah, bebuhan kami ini kaina dulu makan. Kada diberiakan dulu makan. Jadi dulu anu minantu tu nah, ini hanyar kawin. Inta. Jadi munnya sudah tuntung makanan nang minantu hanyar nih, hanyar kami makanan, jar abah. Tu gin bebagi saikit saurang. Kan berarti bahari sakit lagi pada saurang pulang. Kan kada gagampangan urang bahari. Cuma banyak ja anak urang bahari tu. Nang update status tadi teh. Itu artinya pengeluaran banyak, pemasukan sedikit. Alhamdulillah ja sidin hidup haja. Ngapa-ngapakah lurungnya, hidup aja, hidup, hidup aja, hidup aja, hidup aja. Pian kita hidup ni jangan kipuh sama ini aja. Coba dilihat, kira-kira kucing hidup lah kucing? Nah, kucing hidup ja nah. Dadanya kucing sakit hati. Kalau kucing begantung diri gitu nah. Dada, dada kucing latik, latik buntutnya nah, dinta. Madahnya tuh bepikir ke mana tang hari ini makan. Padaringan kadada beisi inya. Dinta. Jangan alah lawan kucing. Itu tuh, tawakal, tawakal, kuat-kuat tawakal. Han, dintu tuh lah. Jadi miskin tuh. Nah, di Quran ada dalil miskin tuh ada. Ammas safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri. Surah Al-Kahfi, kisah Nabi Haidir dengan Nabi Musa naik kapal. Ammas safinatu, adapun bermula kapal, fakanat limasakina, adalah kapal itu milik orang-orang miskin. Hah? Berarti orang miskin itu beisi kapal. Berarti kan orang miskin tuh beisi harta. Ya'maluna fil bahar, nang mereka bekerja di laut. Nang apa gerang? Membawa penumpang, membawa barang. Di dalam tafsir itu dari Persia ke Romawi. Itu tuh kada gampangan kapal. Itu orang menumpang kena bayar, bawa barang kena bayar, itu rezeki. Apa di kitab itu ja kapal itu warisan arwah bapak, arwah abah, warisan beisi anak 10. 10. Lima orang tuha, garing-garing, ya kah? Jadi nang begawi itu belima bedasanak haja. Jadi belima bedasanak ini maungkusi nang belima nang garing, nang bepanyakitan macam-macam ini nah. Itu kada, han, kada gampangan. Itu di kitab itu. Tahan makan. Itu tahan makan. Jadi sekali lagi dangarakan nang hadir di sini, ulun menyangka ibadah itu tasbih ja di tangan, Quran ja di tangan. Oh, sekalinya tokol gergaji gin ibadah, insya Allah. Asal mencari nang halal. Nggih, ulun menyangka ka masigit beibadah, ika pahumaan gin beibadah ja jua, handak mamakani anak bini nang halal. Jangan sampai anak-anak kita, cucu-cucu kita bisa bejujumput. Jangan. Maminta gin kada bagus, apalagi bejujumput. Gawian nang kada mau menyugihakan mengemis, meminta-minta. Itu ta. Hidup sudah miskin, jangan rendahkan diri barang. Jangan rendahkan diri. Hidup sudah kada berduit, Jangan jual diri barang. Sama itu. Oleh karena itu, nggih, di lampu merah kah, di simpang-simpang kah tu lah, itu urang maminta lawan urang bejualan. Apa bagus manukari nang bejualan? Nang bejual karupuk, bejual ngitu, nah itu bagus ngitu nang ditukari. Intu. Kaina inya betanding bedua, ulihi banyak maminta, lalu nang bejualan ni ampih maminta aja jar. Iya kalo, ketika urang banyak manukari nang bejualan itu, ulun yakin yang mengemis tu mudahannya bejualan. Itu. Halal haja pang keduanya. Daripada nang mencopet tadi, daripada mencuntan tadi teh. Nah, itu teh. Nah, itulah arti fakir, itulah arti miskin. Nah, ini kehendak, kehendak nih lah, kehendak ulun nih. Urang fakir dan urang miskin, ini kehendak ulun, ini tanggung jawab pemerintah dan tanggung jawab urang sugih. Dua urang ini nah, urang sugih kan bejakat tuh. Karena ulun lihat, qasama zakat, urang yang membagi zakat itu ada dua. Al imamu, imma imamun wa imma malikun. Kalau imam berarti pemerintah. Kalau malik berarti ampun duit, ampun harta, berarti urang sugih. Karena urang bezakat tuh urang sugih. Buka di dalam kitab Bajuri. Di dalam kitab Bajuri itu ulun lihat maunjuki fakir dengan miskin ini sama. Status fakir, status miskin ini sama. Apa samanya? Bulih si fakir, si miskin diunjuki duit sekadar kifayah seumur galib. Urang tu umpama umur 40. Urang tu miskin, umur 40. Umur galib umpama 60. Berarti 60 dipotong 40, 20. Kebutuhan inya setiap hari sekian 100.000 umpama. Berarti 100.000 dikali sebulan, dikali setahun, kali 20 tahun. Itu bulih duit jakat tu unjuk lak lawan inya bulih. Itu di kitab tak? Bulih tak? Wa yu'ta fakirun wa miskin kifayatu umri galibin. Bahkan di kitab itu pulang bulih inya itu yashtariyani, fayashtariyani bima yu'tayanahu aqaran yastaglanahu. Bulih inya itu membeli tanah, ya kah? Nang tanah itu inya humai, inya kebuni, bulih. Nah, kahandak ulun tuh kaya itu tuh lah. Nang kaya kisah Brunei. Inta. Mun perlu, Bu, jangan duit jakat lagi. Duit pajak mana duit pajak? Duit pajak mana duit pajak? Kada nang membangun jumbatan aja tuh. Kada membangun nang ini itu aja tuh. Tuh nang bangun miskin tuh jadi urang sugih. Inta ditolongi, ulahakan lapangan kerja inya. Ulahakan usaha inya supaya si miskin ni ampih miskin. Nah, di kitab sampai tak? Kita. Bahkan di kitab itu yang mana-mana urang itu bisa betutukangan. Ni si miskin, ni si fakir bisa betutukangan, ada duit jakat, bulih diunjuki alat-alat tukang. Nah, tukul, nah, gergaji, nah, napa-napa lagi tak? Itu tak. Ibaratnya urang kampung Hulu Sungai unjuki jukung, jukung uling, lawan langit-langitannya, lawan rinji-rinjinya, supaya si miskin tu ada usaha. Nyaman saikung ampih miskin. Ya, kalau banyak duitnya, setahun tu berapa puluh ampih urang miskin. Tahun kaina pulang berapa puluh, 10 tahun. Insya Allah angka kemiskinan berkurang di Indonesia. Hayal. Ini di kitab nih, di kitab nah, di kitab nah, di kitab nah, di kitab, di kitab, di kitab, di kitab. Jakat aja sebuting nah. Kada usah pajak, jakat aja nah. Jakat aja dikelola oleh pemerintah, ya kah? Atau urang sugih nang bisa manganaakan. Insya Allah ampih urang miskin lawan fakir nih di kita nih. Ampih kita. Di kitab tu lagi nang mana-mana bisa bedagang, di kitab tijarah ya. Siapa bisa nang bedagang, anuakan anunya, modal inya. Nah, jadi ada inya bedagang. Ulun ni pernah bepapandiran pian anu urang. Ada Cina di Samarinda. Cina Samarinda tu ada persatuan Cina. Jadi Cina-Cina nang susah tu dimudali, sugih Cina ngini, sugih pulang Cina nang ngini. Jadi sugih-sugih ai Cina barataan. Ada persatuan Cina tu. Ada lagi ulun kisah, ulun ni pelalah nih, penceramah nih, pelalah, penjalan. Ada urang bakisah. Itu di Banjarmasin, anu pasar nang apakah ngarannya, kada tahu jua ulun, pasar lama apa pasar, napakah pasar. Itu guru anu ai banyak urang Alabiu. Urang Alabiu aja nang betoko di situ. Kukula-kula aja itu. Kenapa gerang? Inya bisa guru ai. Ada nang warganya nang susah, nang miskin, nang begawi di inya. Nah, jakat tu layangakannya ka inya ta. Nah, disuruhnya beusaha, beduit keluarga ngini. Hen, jadi sapasaran Alabiu ja ampunnya. Urang Negara, Alabiu, pasar mana kada tahu jua ulun. Cuma ni kisah urang jua ta. Ai bulih nah. Bulih. Buka dalam kitab Bajuri. Urang fakir, urang miskin, bulih diunjuki jakat seumur galip inya. Dan bulih si fakir, si miskin, duit itu digunaakannya nukar tanah, nukar alat tukang, atau apa. Bahkan pemerintah pun bulih langsung manukarakan. Nah, dinta. Mudahan kemiskinan menurun. Alhamdulillah guru ai, sudah menurun kemiskinan. Semalam bapaknya nih anaknya pulang. Itu bebangat ngarannya. Nah, kemudian yang ketiga Amil inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salihah, mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa. Sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan murah rezeki barataan. Mudahan anak cucu bauntung-bauntung. Amin.